thâo mơ̆ng ala čar Thái Lan krăp hrơi mông. Anai ayŏng adơi ƀôn sang kâo čang brui đĭ, čang jah đĭ, čang iâu đĭ. Ih thâo mơ̆ ayŏng adơi met wa khŏm tuan, arăng pơdjai ƀing met wa khŏm tuan ta mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Hơbô hơbăn. Kâo ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ơi khua Pha Mơñol. Laih anŭn truh pơ anŏ Ma Čeo. Laih mơ̆ng Ma Čeo truh pơ anŏ Y Luet. Y Luet anŭn yơh, ayŏng adơi ƀôn sang arăng blah kâo. Anŭn kâo ƀing akŏ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng hing kâo arăng boh arăng yap anŭn. Pơ ayŏng adơi ƀing kơeng kơ dơ̆ng. Pơ đa ƀing met wa đa pơ să anai pơ tỉnh dih Yuan lĕ anŭn. Đa pơ tring anai, đa ƀôn anai, đa ƀôn dih. Kâo ƀu thâo ƀuh anŭn ayŏng adơi, samơ̆ kâo hmư̆ ayŏng adơi brui. Pơ truh pơ rai kâo anai dơ̆ng, kâo ƀuh hlơi, kơ tring kâo wơ̆t, Krông Pa, să Čư̆ Rơkăm kâo wơ̆t. Ƀing mă lĕ, ƀing mă oanh, ƀing mă suan. Lu yơh, anăk čơreh bĕ, ƀing met wa ta. Ƀing gơi thâo, ƀing kơhnâo, bruă. Yuan mă prai pơdjai, mă oanh kơ čih kơ jrao. Mă lĕ kơ čih kơ jrao mơ̆n. Arăng iâu anŭn ƀơi huyện anai, anŭn ƀơi tih anŭn hyu họp yơh, Yuan iâu anŭn ƀơi tỉnh, ƀơi huyện, ƀơi anŏ thủ đô dih. Iâu nao anŭn ngă lĕ. Iâu nao ngui ñu lĕ. Iâu nao du lịch. Iâu hyu nao tham quan. Mơ̆ng ñu iâu hyu tham quan anai ngă ayŏng adơi, čih jrao. Ñu prai ƀing ih. Truh pơ ayŏng adơi, pơ met wa ta truh pơ rai anai yơh. Čih jrao anai ngă, truh mơ̆ng anŭn anai ngă, tơƀuh tơ ƀing met wa khŏm tuan či pô djă lŏn ala rŏng, lŏn ala ta. Prai yơh anăk čô, prai anăk mơ̆n yơh, prai ayŏng adơi yơh, prai ƀôn sang yơh. Pơ ƀing ayŏng adơi ƀôn plơi pla kơ anai ngă, đaŏ Ơi Adai, ñu đaŏ Mi, đaŏ Prang. Ñu phat đŏng rŭ mơdơ̆ng, laih dah phat đŏng rŭ mơdơ̆ng ngă krư̆, krư̆. Krư̆ pơtơi lĕ, krư̆ pơ Thanh Hóa. Krư̆ pơtơi dơ̆ng lĕ, krư̆ pơ Nghệ An. Krư̆ pơtơi dơ̆ng lĕ, krư̆ pơ Nam Hà. Krư̆ pơtơi dơ̆ng đa, krư̆ pơ Hà Nội. Krư̆ pơ Đà Nẵng, pơ Quy Nhơn, pơ Phú Yên. Lu anih anŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ mơ̆ng kơ ƀu thâo krăl krư̆, mơ̆ng kơ ƀu thâo krăl anăm mơ̆n. Mơ̆ng kơ ƀu thâo mơ̆ pơ ƀuh hơdră anŭn mơ̆ng kơ ƀu thâo brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng kơ brơi kơ anai ngă, đa ayŏng adơi ta, pơ anai đa pơ dih, djŏp anih djŏp anŏng. Thâo mă bruă, thâo khăp kơ ƀôn sang, thâo lăng ană plơi. Thâo lăng ayŏng adơi dŏ pơ čar anai čar dih, tơlơi kơnăp mơñai. Kring ba wơ̆t, lăng ba wơ̆t, ƀôt ba wơ̆t, mthơr ba wơ̆t. Đăm pơhil, đăm pơnĕč, đăm pơkĕ, đăm pơlun, đăm ta, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo mthơr brơi kơ ih ƀuh, hlơi đối thủ ta, Yuan klin. Yuan klin yơh ƀu trŭn lŏn ala, lŏn hmai yơh ta. Yuan klin yơh, yua Yuan klin yơh ta dŏ čar anai, nao čar dih. Tơlơi arăng sĭ lĕ mă bruă nao čar anai, nao čar dih, anŭn pơbĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Lu, Yuan ngă kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang kơ plơi pla. Đa dŏ čŏk, đa dŏ hê. Mơ̆ tơlơi lơnge ôh, mơ̆ tơlơi tơm tơ̆, tơlơi tơm đơr ôh. Pơ Yuan trŭn lŏn ala lŏn hmai yơh ta anai Yuan ngă. Phă čư̆ ta, phă pơtâo ta, phă keo ta, phă čuah ta, phă pơtâo ta. Mă ayŏng adơi ta sĭ čar anai, nao čar dih. Pơrŭng ayŏng anai, pơrŭng adơi dih. Ayŏng adơi ta gọi điện thoại, khua hĭ điện thoại. Ayŏng adơi ta pơ anai pơ dih. Lĕ tuyên truyền hăng pô anai, liên lạc hăng pô dih. Ayŏng adơi ƀôn sang ta ngă mơ̆ng dih. Blơi kơ lŏk ƀing gơñu hơi, ñu mă thu. Đĭ dih, mă phak prăk. Lŏn gah ayŏng adơi ta ngă, Yuan ñu čơkăn ñu phă ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Thực tế Yuan ñu pô čơrai. Thực tế Yuan ñu pô khủng bố. Thực tế Yuan ñu pô kích động. Thực tế Yuan ñu pô ngă lŏm ta tơlơi lăng kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Kâo ngă YouTube anai čang pơƀai Jrai, čang ayŏng adơi ta thâo. Čang ayŏng adơi ta ƀuh, brơi grăp hrơi grăp mông. Bơ, kâo pơƀai Yuan, Yuan ñu hmư̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh ñu họp, ñu phát động. Ka ƀa Tết ôh. Trước 28 anŭn. Phát động ƀơi ƀôn Y, ƀôn Yŭ dih. Ñu đăm hmư̆ ôh, kơ sar anŭn ñu lĕ. Tuyên truyền chống đối. Hlơi chống đối ayŏng adơi ƀôn sang? Hlơi cướp giật ayŏng adơi ƀôn sang? Hlơi tham ô tham nhũng ayŏng adơi ƀôn sang? Hlơi tuyên truyền chống đối phá nhà nước ayŏng adơi ƀôn sang? Yuan. Phă lŏn ala ta. Phă ayŏng adơi ta. Anai kâo thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ tring pơ dih Yuan tuh nao ƀuh ƀiă Yuan ƀing ñu. Ai ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ih kơ ĕp tui yơh. Tuh nao ƀơi lŏn ƀơi mơ̆ng ngã ba anŭn. Tuh nao Yuan anai dŏ ƀơi anŏ, ƀơi Kuñ Ƀôn anŭn. Tuh nao Yuan anai dŏ ƀơi Kŏ Mdơi anŭn. Tuh nao Yuan anai dŏ ƀơi anŭn dih. Kâo thâo abih, ayŏng adơi ƀôn sang. Ai ñu yơh. Tơdah rai kơ ih thâo, tơdah rai kơ ih ƀuh. Ñu abih lŏn nao anai Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu abih lŏn nao laih. Ñu tuh anŭn pơ ta anai yơh, abih tơ lŏn ƀôn ta anai yơh. Lŏn ñu đuaĭ tơ hrơi tơ. Đuaĭ anŭn dih arăng mŭt danh sách đen laih. Arăng mŭt danh sách đen, CPC theo dõi đặc biệt. Arăng ngă kơ Yuan ñu tơ ƀôn sang. Mơi kơ brơi brơi grăp hrơi grăp mông brơi ƀing ih ƀuh. Brơi kơ ƀing ih đuaĭ weh. Ih đuaĭ weh laih brơi ih theo dõi ñu brơi ĕp hơdră Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Ñu tŭk ngă lu mơdră lăn. Ñu prai ană ƀôn sang ta lu anih anŏ. Mơ̆ng xã Đất Bằng dih, gah tring kâo kâo thâo ñu tơ ƀôn sang. Xã Đất Bằng, lĕ xã Ê Trieh, lĕ xã Ê Uor. Nao ƀơi anŏ Krông Năng dih. Nao truh ƀơi Phú Yên ƀơi dih anŭn. Kâo thâo abih ñu tơ ƀôn sang plơi pla. Tơ anai mơi kơ thơ ƀôn sang thâo, rup ƀôn sang ta ƀuh. Kơmơi kơ anai ngă lĕ. Ñu krao teo, čang prai. Ñu pơhuĭ ƀing ih yang tơ ƀôn sang ñu lĕ anai. Mơi čang nao mă ñu yơh. Anŭn ñu tuyên truyền, mơi čang nao pah prăk ñu dưm čŭk ti. Brơi mă ñu. Ñu pô kích động, ñu pô tuyên truyền. Ih ƀuh ñu ngă ñu mă ƀôn sang. Ñu lợi dụng. Ñu lĕ kâo kơ anŏ lừa đảo, ƀơ̆ng prăk kơ anai, mă prăk kơ adih. Ih ƀuh dưm čô jơ̆ng tơ, čô đuaĭ wĭt, čô tŭk ƀơi anai. Lĕ anŭn lĕ kâo kơ báo công an anai dih, ih ƀuh yơh. Tơdang Yuan yơh, jơ̆ng tơ ƀôn sang thâo báo. Tơdang Yuan yơh, thâo pô kích động. Tơdang Yuan yơh, pô thâo tuyên truyền. Ih anăm hmư̆ ôh hơdră Yuan ngă mă. Ih ƀuh Yuan, ñu lu hơdră lăn, ñu mă quỷ thua trần này sang trần khác. Cộng sản là đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Hơdră Yuan cộng sản, abih lăn anai jơ̆ng tơ ƀôn sang. Cộng sản, người ta đưa danh sách đen, CPC theo dõi đặc biệt. Kâo lĕ brơi ih thâo jơ̆ng tơ ƀôn sang. Kơ ta mơnuih ƀôn sang anai ngă lĕ. Arăng tơ, arăng mơ̆ tơp dưm ôh. Dưm ƀuh thế giới ƀơi lŏn ala anai. Dưm mơ̆ tuh čar ƀuh lŏn, rŏng lŏn ala anai. Ta tơ mơ̆ mơnuih tơlơi soh ôh. Yuan arăng tui pơmŭt danh sách đen theo dõi đặc biệt. Mŭt CPC. Kâo brơi brơi ih thâo. Yuan mơ̆ tơlơi soh, Yuan pô tuyên truyền, Yuan tui ñu nao čar anai, nao čar adih. Arăng ƀuh abih yơh hơdră ñu ngă. Arăng thâo abih yơh hơdră ñu ngă. Ih răng jơ̆ng tơ ƀôn sang. Ih khăp tơ̆ng ih, djru tơ̆ng ih, lăng tơ̆ng ih. Lŏn ala tơpơngư dih. Ñu anai anai jơ̆ng tơ ƀôn sang. Lŏn ala čang truh ƀơ̆ng grư ƀing ih yơh. Dua. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Bruă arăng čang ngă, arăng pơlĕ brơi ƀing ih yơh. Tlâo. Ñu lĕ anai jơ̆ng tơ ƀôn sang. Tơlơi đaŏ čang lŏt. Ană mơnuih abih tơlơi čang, tơlơi čang hmang. Ơ jơ̆ng tơ ƀôn sang. Tơlơi čang hmang ih đăm ƀuh ôh. Kang arăng nao ngă sat kơ ƀing ta. Kang ƀing arăng nao mŭt lŏn ala ta mă ƀơi hma ih yŭk ta. Kang tơ kang thâo jai. Ih kang theo dõi jai. Jơ̆ng tơ hŏ, ƀôn sang hŏ. Kâo brơi ƀing ih hŏ. Mông anai lĕ, ih lĕ Tết mơ̆ng hai, ih đăm hơp hơr kơ Tết ñu ôh. Ih đăm hơp hơr kơ Tết ñu ôh. Yuan ñu dŏ hning. Wơ̆ ƀơ̆ng, wơ̆ huĭ, wơ̆ ngă, wơ̆ răng, Yuan anai. Ñu Yuan răng anai. Ñu thâo, ñu mơnuih sat ƀai. Mơnuih hưp ham. Yuan nao pơmŭt anai ngă lĕ, čang ană Jrai ƀai ta lĕ. Čang kơ mơ̆ tơlơi sat ƀai ñu hơi. Anŭn yơh ñu đŏk ană Jrai ƀai ta. Nao mŭt tơm ñu hơi. Mŭt pô đeh mă bruă, mŭt pô dih ngă. Kơnuk kơ ñu. Ñu lĕ pô anai yơh ngă djơ̆. Ŏng kơdơ̆ng ană plơi ŏng. Pô anai yơh ngă, ngă thâo. Ĕp ană ƀôn sang ŏng. Ih ƀuh yơh. Yuan kơ tơlơi dră Yuan kơ ñu tơ ƀôn sang. Arăng theo dõi ñu mơ̆ng kŏ truh pơ tlôn. Lĕ arăng ngă mơ̆ hơdră ih lăn truh pơ kŏ prŏng ih dih. Brơi kơ ih ƀuh, brơi ih thâo. Samơ̆ ih răng yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih khăp tơ̆ng ih yơh. Mơ̆ng tơlơi đôč lĕ, či truh yơh. Ñu lĕ anai, tơlơi či truh ñu lĕ, 1000 thŭn. Ñu lĕ 1000 thŭn, sa hrơi mơnăp Ơi Adai. Bruă Ơi Adai pơmĭn ƀing ih thâo. Yang ƀing ƀăng yang, tao ƀing tao, tơlơi hloh ih sĭ, tơlơi pơmĭn arăng. Arăng ƀu thâo thâo wơr ayŏng adơi ƀôn sang, grăp hrơi mông arăng. Yang yơi phŭt arăng dơr nao. Arăng pơhiăp arăng mơ̆ yơi phŭt. Yua thâo tơlơi kơ pơhiăp anai. Anai lĕ lơ ngày 18 anai. Yuan lĕ ngày 18. Ta lơ 18. Hrơi anai hrơi 7, ayŏng adơi ƀôn sang. Blan 2, thŭn 2026. Hrơi anai kâo brơi kơ ayŏng adơi ta. Lơ̆m mông abih laih, Ơi Adai tŭ mông abih, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Met wa kơ mơtuan. Ih đăm hŭp har, đăm hơdră Yuan hưp ham ih yơh. Brơi lơ wih ih khăp tơ̆ng ih, djru lăng ană plơi pla ƀôn sang ih. Mông anai lơ abih mông laih, Ơi Adai tŭ mông abih abih bang. Laih anŭn ƀing tŭ ƀôn sang krư̆ ană Ƀơi sang, ƀơi čar Thái, ƀơi čar Việt Nam. Brơi Ơi Adai tŭ mơgang djru.